G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, laꞈ caˉ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ g'uiˇ hpehꞈ ve yoˬ ce le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ lawn, G'uiˬsha awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ ve, hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ le, hkoˇ mui hpehꞈ ve le, hkoˇ mui. Ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ ve le, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ tuˬ ve hkoˇ mui hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ lawn hk'a biˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ le. Leh G'uiˬsha awˬ lawn hk'a biˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh yehˇ tuˬ ve leh, neˇ haiˬ ve awˬ lawn hk'a biˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ lawn, chaw yaˇ awˬ lawn, neˇ haiˬ awˬ lawn hk'a biˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yehˇ yaꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve nyi ma chi yehˇ yaꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ le. Chi hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, ngaˬ hui awˬ gu k'awꞈ te tuˬ, k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve awˬ pon, awˬ bon cawˬ jaˇ ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 16, 17 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi shaˍ le. Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ paw piˇ ve htaꞈ pa taw cawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw lehˬ, hk'aˬ hk'e te leh biˇ ve chaw leh, daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon gu taˍ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, Liꞈ hpu lehˬ maˍ piˇ ve, venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, maˇ k'awꞈ daꞈ la piˇ ve leh, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te tuˬ maˍ piˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ awˬ pon Liꞈ hpu lehˬ awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu lehˬ hkoˇ mui hpehꞈ ve, ngaˬ hui yehˇ maˇ cawehˇ k'o k'awꞈ gu tuˬ ve hkoˇ mui hpehꞈ ve, laiˉ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ maˇ yehˇ, maˇ g'aw nyi, maˇ shiˍ, maˇ chaꞈ nyi, maˇ henˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ yaꞈ k'ai ve yoˬ le. Teˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw, tuꞈ ve hkanˍ ve, naˬ ve gawˇ ve, haˍ ve g'awˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ maˇ naˬ cawˬ la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'ai ve pa taw, ha lehˬ dawˇ sha maˇ g'a, uiˍ la mvuh la maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'a cuˇ ve yoˬ, g'a g'aw ve yoˬ, g'a henˇ ve yoˬ, g'a na yuˬ ve yoˬ, g'a g'aꞈ te ve yoˬ le. Oˇ hk'e htaˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon te g'a ve chaw hpehꞈ la tuˬ, awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, Liꞈ hpu lehˬ awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve hkoˇ mui hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ, a shaꞈ hk'aˬ hk'e te tuˬ maˇ shiˍ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi, g'aw nyi, g'aw nyi leh, henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ loˬ le. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ g'uiˬ hpfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ shuˍ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ kiˇ awˬ ngaiˇ daꞈ leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Mvuhˇ guˇ yaˇ, mvuhˇ yeˬ yaˇ, mvuhˇ haw yaˇ maˇ k'oˆ, awˬ hpaꞈ maˇ nawꞈ k'ai, awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ meh maˇ luˬ le. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ te tawˆ la ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ te tawˆ la ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te tawˆ la g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Liꞈ hpu htaꞈ yehˇ ve leh, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh a shaꞈ teꞈ ve g'aꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'e ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Iˉ kaˆ g'uiˬ hpfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la mvuh la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw nyi leh, maˇ cawˇ kuiˬ lo k'awꞈ pa leh, G'uiˬsha geh k'awꞈ la leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ la loˬ, peu la loˬ, g'aˇ va la loˬ tehꞈ, ngeh chaweh hk'aw g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. A menˬ.